Ganti baju Loy. Hah? Ganti baju bagusan. What do you mean, man? Ganti baju bagusan Loy. Ini baju kok, bat. Celananya Baju ganti. perform Yang gitu. perform, baju perform. Ini kok perform? Selalu perform sih dia baju apa. Nanti dipuji dia. Dipuji baru nurut. Puji baru. Nggak suka dia. Males. Membangun skill set. Perform. Gucci loh. Itu spray mas. Itu spray dan itu Gucci palsu juga anyway. Spray punya Gucci. Gucci palsu. Iya, spray. Gucci nggak keluar spray. Iya, Gucci. Lu cari dia mengeluarkan spray Gucci. Baju kurang, baju lagi, baju. Bad mood Oh, ya. tuh. Bad mood. Ngambek. Ini baju perform boleh nggak begini? Boleh.